Un di esakinan tambe tabata e nombrashon pa un miembro di lokual ku ta e Algemene Rekenkamer. Den e kaso einan e ora ei nos a sigui e proseduranan, ma te kier di esei nos a bai den un Commissie Huishoudelijke Aangelegenheid unda ku nos a entregá kada frakshon e konsehonan ku nos a haya di Algemene Rekenkamer mes ku a hasi full e screening proces i a pone un sekuensia di personanan ku nan ta kere ku por yega en aanmerking pa traha einan. E ora ei nos despues di esei nos a bai huntu bek i kada frakshon a duna e personanan ku e lo kier e sekuensia di e personanan pasobra bo ta haya tres persona i nan a duna e sekuensia di e personanan pa esakinan. E ora ku esaki a keda kla nos a bai den un komishon sentral unda ku nos a lèg esaki vast i awe eindelijk den e OV aki tabata un kulminashon di e proseso. Awor ku e ta bai pa gobernador asina pa nan por nombra e miembronan. Den dado kaso tambe nos a manda den e karta aki den bista di e situashon ku ta un miembro ku no ta ta konta ke el a kai afó. Ku tabata e señora señor Nieuwboer. Anto e ora ei nos hasi e petishon na e lokual ku ta gobernador pa den e kaso aki mirando ku tin un kongreso grandi di ara segun mi ta biniendo si mi no ta hera ta mart i nan no ta voltalo i asina ei por nombra normalmente mester a nombra un miembro pero nos kier a pidi pa hasi un esepshon pa por a nombra dos miembro di biaha pa asina ei nan ta tres i e uniko sekuensia ku falta awo na final di dia e ora si nan kumpli ku e petishon di parlamento aki ta pa Nombra despues un voorzitter pa e Algemene Rekenkamer. Ken ta e miembronan nobo aktualmente? Bon, no, nos no, mi no por divulgá e nombernan, e tres nomber, mi ta kere de muy pronto lo haya sa ken ta esnan ku a ser eskohí, esei nos no ta hasi, pero naturalmente señor Samuel so, Samuel so a keda komo miembro. Ke men awor aki nan, si nan honra nos petishon pa e dos personanan, E ora ei muy pronto nos lo haya sa ken ta e dos personanan. Pero mi ta laga esei pa e kana su proseso, pasobra no ta bon pa divulgá e nombernan, pasobra kon ku bai bin el a kana su proseso. Nos konosé esnan ku a keda den e sekuensia mas haltu, pero atrobe e gobernador ta esun ku ta nombr'é i hopi biaha ta sigui e sekuensia ku parlamento mand'é, pero atrobe e ta liber pa hasi su desishon. Ke men, nos ta warda e desishon i bin i naturalmente nos ta spera ku e honra e petishon tambe di parti parlamento den su totalidat, pa asina ei e ora ei por tin e tur tres miembro en place tambe. Tin un Algemene Rekenkamer ku vakantenan yená ta importante pa funcionamento tambe di Parlamento. Sí, no, e ta e órgano di Parlamento i naturalmente e ta importante pa en general su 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 trabou. Pasobra e no por saka un rapòrt kompletamente si no ta voltalig. E mester su hendenan pa yuda su onderzoeknan siguramente i mi ta kere awor e tin basta tempu kaba ku tabata ku dos miembro i naturalmente awor aki nan e ta si nan si hondra esaki ta kompleto i nan ta kla pa funshoná total. I mi ta kere sigur komo órgano mas haltu di Aruba nos mester perkurá pa nos órganonan tambe ta full in place tambe i esei nos a hasi kuné.